Happy Eid Mubarak and Nowruz from Azerbaijan. Eydiniz mübarek, Novruz bayramınız xeyrə qalsın. Happy holidays to everyone. Gelin dadın bu şirniyyatları. Happy Eid Mubarak and Nowruz from Azerbaijan. We celebrate these holidays with family and friends. Our traditions bring us together in joy and peace. We wish you all a very happy holiday. Bugün herkes bir yerde, əsl bayramdır. Bəli, qoy bir həmişə davam etsin. Eid mübarək, Novruzunuz xeyirli olsun. Çox sağ olun, bayramınız mübarək. Bu plov əla bişib, hər kəs yesin. Bəli, şükür ki birlikdəyik. Eid mübarək, Novruzunuz xeyirli olsun. Çox sağ olun, bayramınız mübarək. Bu plov əla bişib, hər kəs yesin. Bəli, şükür ki birlikdəyik. Xanımlar, bugün Eid və Novruz bayramlarını birlikdə qeyd edirik. Bəli, çox gözəl bir yemək. Herkese şükürler olsun. Hər il bu cür toplaşmaq qəlbimizi isindirir. Allah razı olsun. Xanımlar, bugün Eid və Novruz bayramlarını birlikdə qeyd edirik. Bəli, çox gözəl bir yemək. Herkese şükürler olsun. Hər il bu cür toplaşmaq qəlbimizi isindirir. Allah razı olsun. Hər kəsə xoş gəldiniz. Bugün bizim üçün xüsusi bir gündür. Bəli, mən bayramı Gəlin, bugünün şərəfinə için. Şirniyatlar çok nazlı görünür. Ben de biraz götür. Bugün hər kəsə Novruz və Ramazan bayramı olsun. Hə, plov da çox dadlıdır. Bəli, bu ilki xüsusilə gözəldir. Hə, gəlin hamımız birlikdə. This Eid and Nowruz feast is wonderful. The food is delicious. To our health and happiness. Happy Eid, Happy Nowruz. Welcome everyone to our Eid and Nowruz feast. Let's toast to our health and happiness. To Eid and Nowruz, cheers!